Around the 1940s, the natives of Nyasaland had grouped into native associations and other groups with the aim of fighting for the rights of the blacks in Nyasaland. Munali ma association osiyanasiyana, ya fodya, ya zamiyambo, ya makolo, amafumu, zonsezo. Ndiye akumpoto anali ma association yawo, a m'Blantyre munonso chimodzimodzi. Central Region kunali imodzi yoyang'anira za fodya, malingana izi zokhuzana ndi anthu akudafe kuchikuda. Ndiye zimene zijazo, abambo wena a James Frederick Sangala, akudomasi, anali m'Blantyre muno. Ndiye ataona kuti ma association achuluka, ndi anayendera dziko lonse cholinga choti ma association onsewo abwere ku msonkhano wa ku Blantyre, kuti msonkhano umenewo adzapange gulu limodzi. Now, later on, this led to the formation of the Nyasaland African Congress, a party whose main objective was to lead in the struggle for achieving independence. Chimene chidadzapangitsa kuti anyamata awiriwa, Chipembere ndi Anyamachume, ataloledwa 1954, ati kusankhidwa kwa msonkhano wa Nyasaland African Congress, ndimene anakayamba kuzunguza boma, chifukwa amalankhula mowawa kwenikweni. Mtsogoleri adali Chipembere, ndiye samaopa. Mchipanimu zimayenda, timachita nkumapita patsogolo, komabe ndinene motere kuti pa nthawi imeneyi pamafunikira utsogoleri wamphamvu woti zinthu ziziyenda chitsogolo. Ndiye tinakhala pansi atsogoleriwo monga Nyasaland African Congress ayitanidwe basi. Nkumuwuza dali, tikakupatsa mpando wachani? Tikakupatsa mpando wa upresident, ukakhala president. Pamene tsopano amadzagwirizana zoti abwere, kudzabweradi 1958 pa July pa 6 paja. Ndiye mmene anabwerera Ngwazi pomuwuza kuti abwere ku Nyasaland. Of course, Banda was not a new figure in the political landscape of Nyasaland because he had been in connection with the early leadership of the NAC, the Nyasaland African Congress, and was financing it. So was not a stranger at all. But Dr. Banda gave a condition that if I come back to Nyasaland, the first thing is I should be able to do things my own way. I should be able to do things my own way, my own style, my own tune. So the young leaders were desperate of someone like a messiah, a strong leader. They didn't mind about that in the early years. They decided he should come still. Kwacha chone Angwazi pobwera, kwacha kwayera. Kwacha chone. Ndiye atabwera ku Malawi, sitidadikirenso kupanga china chilichonse. Dr Banda anapatsidwa utsogoleriwo ku airport konko. Mr. Chester Katsonga played a crucial part. He used his own vehicle to transport Dr. Banda from the airport and mostly on his tours around the country. Kenaka aja atafika, ndimene amadzayamba ntchito yotani yoka na misonkhano ya zandale. Koma asanatero adakakumana kuti adakakumana ku Nkhata Bay kuti akasankhe central executive yake. Kamuzuyo panali pa 1 August 1958. Ndiyeno anasankha Makata ndi adali Rubani, mabusinessmen akuluakulu mu Ndirande umu, chifukwa choti iwo mabizinesi pa maganizo a Youth League anayambira pamenepo, fa iwowa amalemekezeka Ndirandemo kwambiri. Kenaka aja kuzabwera Rose Chiwambo, Hene Masoko Chipembere, Adunduzu Chisiza, Akanyama Chume ndi a Maxwell Chaluluka ndi Kamuzuyo mwini yake, ngati anthu 8. Ndiye anamsankha kuti pa amati in his own terms. Ndi secretary general komanso kuvomereza kuti adzakhale life president wachani, wachipani. Zidachitika kuti? Zidachitika komweko. When Kamuzu toured the whole country, the people of Nyasaland were fired up. They knew independence is right at their doorstep. Ndiye zinayenda ndithu pansi pa utsogoleri wa Hastings Kamuzu Banda kufikira 1959, imene Angereziwa akuti adapeza chiwembu chakuti Nyasaland African Congress ikufuna, ikupanga chiwembu chakuti iyambe kupha azungu. Mamembala ena anakachititsa msonkhano ku Kanjedza Forest. Ndiyo mene kuchako padadzamveka mawu kunena kwakuti apangana kuti aphe azungu onse, koma zidalibe umboni fa zidafufuzidwa, sizidapezeke. Ndiye pa nthawi imeneyi anagwiritsa ntchito information imeneyi kuchita declare state of emergency, kumene adakatenga asilikali ochoka ku Southern Rhodesia kubweretsa ku Malawi kuno, ena kuchokera ku Northern Rhodesia imene ili Zambia kunso Zimbabwe, kwabweretsa kuno asilikali amenewo kuti akuti adzakhazike, kukhazikitsa bata. Pakutero ulamuliro wamphamvu umene uja, Dr Banda anamangidwa, anatengedwa. Ndiye ndimene anakazakhazikitsa gulu ujeni amati Operation Sunrise pa 3 March 1959, kumugwira Kamuzu kuti atani, kuti kummanga. Anapita naye kugwero mama wawo omwe ali mapijama. Ndiye anagwira Chipembereyo ngoti Kamuzu, Chipembere, Rose Lwambo, anagwira anthu 4 tsiku limene. Enawo anangowagwira kwayika maukaidi akomwe kuno, koma awawo awa anayi amene wawo ndimene adagwira kutenga kukakwera ndege ndikuwapititsa kuti, ndikuwapititsa kujeni uku kugwero, lero akuti Gweru. Anthu anabalalika chifukwa choti amangogwira chigwiregwire. Ineyo ndi mmodzi wa anthu oti akadandipeza ndikadagwidwa. Ndimakumbukira kuti tsiku limeneli kummawa pa 3 March apo kummamawa ndinakapezeka ndili kulimbi pa bus depot pamene panali achinyamata. Nthawi imeneyo zinali zothamangathamanga, wamwayendani anagwira anthu, anamenya anthu, kuwavulaza ena. Ku Nkhata Bay kuja kumamveka kuti kumenekonso kuli ziwawa zoti kuti anthu kuomberera. Zimenezo zidachitika 1959, Nyasaland African Congress kuichita ban, Dr Banda kummanga ndi masupporters amene analipo pamenepo onse anali ndithu kutengedwa kumapita, ena kugwero, ena awa anayika mu ndende zina, koma kumeneko kunali nkhanza zawo zimene iwo anachita. Ndiye ali kumeneko iyeyo, kumbuyo kunono anthu ndikumati choyamba potenga masupporters, Orton Chirwa anamutenga koma anakatuluka mwansanga mwamwayi, tinene kuti mwayi umenewo unalipo, watengedwa koma watuluka. Ndiye kumbuyo kuti takhala pansi, ndikunena ati kuti takhala pansi chifukwa ifeyo ndi amene timachita agitate, ana ang'ono, ma youth ndi amene amachita agitate kuti aya, utsogoleri kusintha chani, sitingangokhala ifeya, pachitike china chache tichione kuti tikupitiriza. Ndiye pamenepo ndiye pamene panabwera maganizo kupanganso chipani china. Atachita ban Nyasaland African Congress under utsogoleri wa Kamuzu Banda amene ali kundende, tsopano kumbuyo kuno ndiye tipange chani? Ndiye pamene panabwera Malawi Congress Party. Nyasaland African Congress anayithetsa. Ndiye amene adazatuluka nkwatulutsa amene munali a Orton Chirwa. Ndi a Orton Chirwa ndi amene atakhala pansi ndi ena amene anali kunja, tina kunja kwa jeni kwa ukaidi, ndimene anazakhazikitsa chipani chatsopano, Malawi Congress Party. Ndi gavanala anachivomereza chifukwa mfundo zimene zidapanga bwana amene wa Orton Chirwawo zidali zabwino, komanso iwonso anayimira pa upper row ngati mzungu, ngati mene analili a Michael Blackwood. Ndiyeno zolankhula ndi gavanala sidali vuto iyayi, ndi anavomereza chipani chija kuti chipani cha aliyense. Ndiye mmene amabwera Kamuzu amutulutsa, anangotenga mpandowo ndikumpatsa azi ngati mtsogoleri kapena president wa Malawi Congress Party. Apart from Kamuzu being a prominent leader of the Malawi Congress Party, there was also Chipembere, who was a man of the people, very charismatic and famous. But there was a problem that because of his attitude and the way he approached issues, he met a number of arrests. At one time, he was arrested of sedition, and he spent quite a few years in jail. So he was always missing when important undertakings were being done in the country. Achipembere anali ndithu wandale amene anali ndi chikoka, amatha kupanga zinthu zoti Malawi Congress Party pa nthawi imeneyo imadalira. Ndiye Achipembere aja pa nthawi ya Malawi Congress Party imeneyi anamangidwa. Ndi nthawi imeneyi imene Kamuzu adawapatsa dzina lakuti Masauko, chifukwa choti kuti amasauka kundende. Dzina limenelo linabwera mwa njira imeneyo, adalipereka ndi Kamuzuyo pa nthawi imeneyo. Ndiye pamene tsopano poona kuti ziwawa sizikutha, pamene ndikutinso Britain itaona kuti mavuto achuluka, ndino inazafika anazagwirizana pakuti there must be wave of change, kuti tsopano dziko lisinthe, anthu wati apatse maufulu awo, potsatira aku Ghana ndi 1957, komanso ku India ku ma 19 47, ma 1940s, late 1940s. Ndiye pamene tsopano anakantulutsa Kamuzu ndikuwatenga ena aja ndikudzasiya kaidi detention ya kukanjedza. Kutuluka kwa kundende kunali ziwawa zosiyanasiyana, ifa ziwawa zonse zinasiye zimene zinapangitsa atsamunda aja kukafika kuchita declare state of emergency. Pressure inalipobe, chotero kuti atsamunda anaona kuti ndi Kamuzu yekhayo amene angathe kubwera kudzatha kulankhula ndi anthuwa, wachita control, kuwabwezera ano kuti zikhale zokambirana bwinobwino, kusakhala mmene timachitiramu, chifukwa pena pake pamakhala kuti achinyamata amatha kumachita ndithu zinthu zoti kuti atsamunda adziwe kuti anthu atopa nawo utsamunda wathu. Ndiye zimene zinapangitsa iwaja kuti uyuyu kunsunga kumeneko ndiye kuti dziko sonse likhala mtendere, tintulutse, kapena tinene kuti anawumirizidwa ndi zochitika zimene zimachitika tsiku ndi tsiku, zimene iwo sakadathanso kuzichita control. Akadatha mwa iwowo ono pa nthawi imeneyo ndi Kamuzu yemwe kunchotsa kumeneko kumubwezera kunyasalande kuti apitirize utsogoleri wake, komanso mwina apeze njira ano yokambirana naye. Amalawi sanacheze pa nthawi imeneyo, anapitiriza ndithu kupanga zamphamvu. Ndiye Kamuzu anatulutsidwa ndikudzapitiriza ntchito yoyendetsano chipani cha Malawi Congress Party. His powers went further, that he could even fire any member of the party, whether an executive member or any other member of a lower office. Atabwera anapitiriza kuyendetsa Malawi Congress Party. Nanga si. Nyasaland African Congress anayichita ban iye ali kundende, ndiye pobwera apa adzapeza chipani chimene chinapangidwa iye kulibe, ndiye Malawi Congress Party, komanso utsogoleri unaperekedwa kwa iye monga mmene Orton Chirwa anawuzidwira kuti ungosunga udindo, sanawumirirepo. And the British were able to talk to him and they were convinced that there was in him a leader who could be handed over the country. Chidachitika nchakuti Dr Banda wabwerera, watenga utsogoleri wa Malawi Congress Party, tsopano kuyendetsa chipani. Ndi nthawi imeneyi tsopano Amalawi be adapitiriza pressure imene idapangitsa kuti anthu atsopano apite kukakambirana ku Constitutional Conference ku Lancaster House ku UK, kumene ma negotiations yawo, zokambirana zawo, anabwera ndi constitution imene inapangano kuti kukhale chisankho. Chisankho chimenechi, constitution imene adayivomerezayo Kamuzu ndi delegation yake kumenekoko, inali yovutirako pang'ono. Chisankho chachitika cha multiparty chimenechi cha Malawi Congress Party inawina, inali ndi mipando yochuluka mu Nyumba ya Malamulo. And this gave a picture and confidence in Banda that his policies and his style has been accepted and is perfect and quite right for the new country, Malawi. Ndiye Ngwazi amene anali mtsogoleri wa Malawi Congress Party tsopano anapitiriza kugwira ntchito, anapanga ano tsopano kabineti yake. Ndimene amakambirana zonse kudzafika chisankho kupambana 1961. The traits of dictatorship in Kamuzu had been observed earlier on, even before Nyasaland became independent. In 1962, when Chisiza, Dunduzu Chisiza, organized the International Economic Symposium, at which world-class economic experts were present, Kamuzu was not praised, but Dunduzu, the organizer, was praised, and Kamuzu didn't like it. Hey, tawina chisankho choyamba chimene tidaonetsa mphamvu kuti Malawi Congress Party inali ndi mphamvu, inali popular. Tadzawinanso chisankho chinachi chimene tidasesa. Titawina chisankho chimenechi, Dr Banda tsopano wapatsidwa mphamvu za boma ndi kuchipani, mphamvu ali nazo kubomanso. Tidayambano kuona zizindikiro zina za chilendo, kuti machitidwe ena inafe tinayamba kuona kuti kodi ndalezi zikuyenda bwanji tsopano? Kamuzu Banda called his style the Kamuzu style because he himself said it that in the Kamuzu way, what Kamuzu says is done and must be done. It can't be opposed. Later on, one socialist leader outside Malawi in exile, Atati Mpakati, called it the Bandastan. Dr Banda anayamba ngati kukondera machitidwe ngakhale ndi nduna zake zomwe. Dr Banda amachita zake, anzakewo amene amati kabinetiwo angobwera ano nkungowauza. The way Dr. Banda runs the government. I think you know that he's a dictator, he's very arrogant and wants to do things his own way without consulting others. He has said publicly that he, for instance, and he alone makes all the decisions. By making decisions on his own, he also intends to set himself up as a dictator. Ndi manong'onong'ono anayamba kumamvekano kuti koma ndi zikuvuta, zikuvuta bwanji poti inuyo mulipo ambiri kumene koko mmakhala pansi mmakambirana naye? Ndiye kumene timamva kudzuma ano nduna zija kuti mwati ndimasewera ngati kungoti basi kuchoka kuti ndikukakambirana naye iyayi. Kupita kumeneko nthawi zambiri umakawuzidwa, "Ndikufuna ukachite chakuti, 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 chakuti." Oh, zimenezi ndi zimene ukumapanga. Kwa Kamuzu tikhale chete, tikhale chete, ndiye watikweza ndege. Wawina ine Mzuzu City wali kuwina ye. Chi chi chi. Pa 1st February 1963 iyeyo tsopano anakhala prime minister, kutsogolera boma limene iyeyo analipanga. Ndiyeno 1963 kudali msonkhano wina walumbiritsa tsopano Kamuzu ndi nduna zake ngati self government. Ndiyeno kudzagwirizana kuti tilandire ufulu pa 6 July 1964, zimene zinatanidi, zimene zinachitika, kulandira ufulu pa 6 July 1964. Ndi nduna zoyamba ali anyamata omwe aja amene anali maoni ngati 10, munali Kanyama Chumewo, Achipembere, Adunduzu Chisiza ndi achimwene awo Aituta Chisiza, Autoni Chirwawo, Arose Chiwambo ya ndi mmenemonso adadzayitana anzawo wena amene adali aziphunzitsi, Augustine Bwanausi, a John Sonthi. To celebrate independence, a party was organized. It was a garden party at which all the ministers assembled. And it was at that party where gloomy faces and grumbling was observed among the ministers. Angerezi avomera kuti atipatse ufulu, takhala self governing, ndiyeno tifana watsala ndi independence. Ndiye mbuyomo nkhani imene inalipo ndiyakuti popeza kuti ndalama timakuthandizani zoyendetsa boma, ndiye deficit imeneyo ya £6 million muzayichita clear bwanji, muzayichotsa bwanji? Ndiye pamene amadzapezeka kuti agwirizana zochita peg ma salaries imene amatchula Skinner Report. Anali Justice Skinner ndi amene adampatsa kantchito kameneko. Kenako kuti zipatalamu azidzapereka anthu 3 pence, koma osati matenda onse yayi, mwa matenda ang'onoang'ono, chifuwa, mutu, tiki. Ndiye zimene zijazo ndi africanization, kuti azunguwa asangoti kuti apitirize kugwira ntchito iyayi, anthu akuda atenge mipando. Ndiye mwa Kamuzuyo zina ananena kuti akuti tingoti 1 ndi 1, anthu akuda athuwa amagwira mipando yapansi, ndi kuti lero tikapatsa mpando waukulu tisokoneza. Kuli bwino tiyadikire, tikamaona kuti munthu wakuda wina waidziwa uyoyo, uyo contract yake tizitani, tizimulola kuti akapume, munthu wakuda nkutenga. Ndi zonsezo anaziphatikiza ngati zifukwa nkulembalemba. Anapita ku phiri mene kuti ku Chawe Inn, ndatalembalemba zimene anagwirizana zija kuti tidalakwitsa fa mzipatala simukupita anthu, komanso ma salary wo, komanso africanization, tiyeni tikamuuzeni kuti tidaphonyetsa, tisinthe, tichotse zinazi. Ndi atalemba chipepa chochi chamene amachitchula Kuchawe Manifesto, adakampatsa. Aya, chabwino, ndamva, ali Kamuzuyo monga prime minister. When Dunduzu, Cameron, and Mikeka Mkandawire told Dr. Banda of his weaknesses in terms of his policies and administration, Dr. Banda rebuffed them and he stressed that he will do what he thinks is right for him and for the country. They had the pens of Dr. Banda even before independence, but they used to tell each other to say, this is not a time for friction among themselves other than Dr. Banda. You see, eh? Among the ministers, they used to know this is not time for friction. We must be united, get this country from the white man, and then we can talk to him later. Colin Cameron, Mikeka Mkandawire and Dunduzu told Banda openly that they could support him just up to until independence was achieved for Nyasaland, but later on they should be free to make their own choices in terms of the politics of the country. Dunduzu Chisiza was a nationalist, an example of a politician who was very much open in his views. He could confront Dr. Banda openly on a number of policies, and Banda didn't like that. After the economic symposium and credit was given to Dunduzu, Banda didn't like it. They also argued on the Nkula project. A number of times they were into confrontations, and later on, just after the economic symposium, just barely 3 months, Dunduzu was found to be dead in a mysterious car crash at Thondwe. And now a term came to be in use that those who oppose Banda are accidentalized. That is, something happens at them, something happens to them. Ndiye zizindikiro zakuti zinthuzi sizili bwino kwenikweni zimaonekera, ndiponso ndi nthawi imeneyi tisanafike uko koti zinthu ziyipitsitse kumene iye adayamba kukonzekera, chifukwa ndi nthawi imeneyi imene iye adatumiza anthu okwanira 6 or 7 kukaphunzira za Young Pioneer ku Ghana. Abwerera anthu amene aja, anayamba kuwakonzekeretsa ano tsopano mphamvu ija inali ndi achinyamata, ma youth a Malawi Congress Party, amayichepetsa nkutengano mphamvu imeneyi kuyipereka ku Pioneer. Ndiye ife amene tinali ukuku, amene tinayamba nawo, amene timabwera nawo, tinayamba kuona ano kuti kodi bwanji? So Kamuzu had a tendency of regarding himself as the only wise, the only right person, and the only political player, the only political engineer which Nyasaland was waiting for. Timauzidwa kuti wamkulu akanena mwana asatsutse, osafunsa china chilichonse. Akatipita kuchikwawa, ungonyamuka udzipita. Ine ndimakumbukira kuti pakwachapo pati msonkhano wa chinyamata komanso ochita kaya launch Pioneer ku South kuno, ndinafunsapo funso kuti mukutanthauza kuti inu mukatiuza kuti tidzipita kuchikwawa basi ino osafunsanso ngakhale kuti ka transport tiyenda bwanji? Ndi ananena kuti zimenezo sizingatheke, wamkulu akanena mwana asatsutse. Kwa ine namba kuona kuti ya kumene tikuloweraku ndi kudzenjewu, tiona kumene tikupita. Nyasaland was now an independent country, Malawi, and Kamuzu Banda, the prime minister. He had to appoint a cabinet, and he appointed the very people who he worked with previously. And now it was a team. Ndiye nthawi inakwana anthu kuyendetsa boma tsopano. Mtsogoleri wathu, President Dr Hastings Kamuzu Banda, kabineti yawo amakumana, koma inadzabwera nthawi imene anthuwa anali ndi madandaulo, amadandaula adandaula. Ndiyeno anafuna kuti apereke madandaulo awo mu kabinetimo kwa Kamuzu. One of the problems which the cabinet ministers pointed out in Banda was nepotism. They observed that after the death of Dunduzu Chisiza, who was very able to replace Henry Phillips as Minister of Finance, Dr. Banda chose John Tembo, who was an uncle to Cecilia Kazamila, his secretary. And even the governor, Glyn Jones, opposed it. The governor indicated and advised that better if it was Augustine Bwanausi, he could. carry that post very well because he viewed John Tembo as someone who was not yet matured and incapable of such a huge position of the Minister of Finance. So the ministers concluded this was clear nepotism. Chinanso idali kuti amadandaula kuti maunduna amadzipatsa ambiri 5, komanso pofuna kutilankhula mumatilankhula ngati ndife ana asukulu pamene ndife akuluakulu. Zina mwa izo zinali zimene zimachitika chifukwa Dr Banda atangopatsidwa mphamvu imene ija tsopano, atakhala prime minister, ndikumadikirira ano tsopano kuti stage inayo mwina ano tsopano republic akakhale president, koma pa prime minister pamenepa, ulendo woyambirira, m'malo mopita ku dziko lina lachikuda kudera lino kapena kudera lina, amalowera ku Mozambiki kumene boma la Portugal limalamulira. Pobwera kumene kwakuti anandilemekeza kwambiri, anandipatsa ship yonse, ine ndimangokhala mbendera petupetu mmenemo, ndinalandira ulemu. Ndiye anthu amene amazitsatira, kumene kusi akuphanso anthu abale athu, ndiye ife mbendera petupetu, usapita kwinaku, usapita ku Tanzania aja anatipatsa Land Rover yoyambirira ya Malawi Congress Party aja, akukaloweranso. Kodi zikuyenda bwanji? Akayimanso nkumanena kuti ine sindzapulomota munthu wakuda chifukwa choti ndi wakuda. Iya, masiku 2 mupeza kuti wina wache ntchitodi ayikapo mzungu pamenepo. Civil service akusuntha azungu kwambiri, anthu akudawa masi akumbuyo. Ndiye ife timaona zimenezo. Another concern was Kamuzu favored mostly Kanyama Chiume, besides all the ministers. He gave him all powers, and Kanyama was trespassing in the official routines, official works of the other ministers. Mkati mwakemo maministers omwe aja amawuza kuti inuyo, iweyo upite ku parliament ukachite propose kuti zipatala za m'Malawi anthu ayambe kulipira. Ndalama inali yochepa, tiki, koma tiki yotu ndithukuta kuipeza. Agogo wanga sakadayipeza, akadafera ku nyumba. Zimenezo zitafika anthu anayamba kudandaula. Panali zochitika zambirimbiri zimene Dr Banda tsopano anayamba kuonetsa monga prime minister zisanafike kovuta. Ndiye anthu amapereka zifukwa zimenezi m'midzimu, maministers amapeza mavuto tsopano kuyenda. Ngakhale ifeyo amene amatituma kuti ukachite izi, ukachite organize msonkhano kuti mwina mwache, timapezanso mavuto. Malawi Congress Party yomwe tatenga dzanadzanali, koma muti tidzilipira zipatala. Ndiye zimenezo zidapitirira mpaka ano mmene anapita kukakhala naye Dr Banda uja pansi, ndikunena kuti tsiku limene maministers iwa anapita kukakambirana ndi Dr Banda kumpatsa zifukwa zonsezi kuti bwanji mutasintha, anthu akudandaula zimenezi za kuti inuyo ubwenzi wanu m'malo mopanga ndi anthu anzanu akuda uku, mukulowera ku South Africa, mukuti aku South Africa ndi matsotsi, ma freedom fighters aja, ku Mozambiki kuku mukacheza ndi Aputikizi, mkati muno mukupanga mapulani oti zipatala zikhale zolipirira. Zimenezo zinakaperekedwa tsiku limeneli lochotsedwa ntchito enapo. Maministers iwo pa nthawi imeneyo atapereka nkhani imeneyi kwa Dr Banda, Dr Banda sanayankhe china chilichonse. Anawuza kuti ine ndikubwerera, ndikusiya china chilichonse, ndikusiyirani m'manja mwanu, ndingopempha kuti pakati panu musankhane mmodzi akhale prime minister, akhale mtsogoleri ndi akhale prime minister. Pakati panu. Kamuzu gave a decision that he had resigned. And the ministers were all surprised among themselves. Akuti mukulankhula muja iye adati monga Orton Chirwa utha kukhala mtsogoleri, koma kaya sindikudziwa ngati aku South ndi ku Central angakuvomere iweyo kutsogolera. Chipembere athanso kutsogolera, Chipembere atha kutsogolera, koma vuto ndilakuti Chipembere ndi wodwaladwala. Number 2 eti, number 1, number 2 nkubwera nkudzati Yatuta Chisiza, yes, very brave man, utha kutsogolera, koma vuto ndi lomwero lakuti anthu aku Central ndi ku South mwina sangafune kuti waku North alamulire. Womalizira wa number 4 anali Augustine Bwanausi. Augustine Bwanausi, yeah, mnyamata wochenjera kwambiri, uthanso iweyo kukhala prime minister ndi kuyendetsa. Now he was doing something quick about it. He started playing a tactic of divide and conquer among the ministers. Ndiye apanga anthu aja kukhala ngati ino uja anatchulidwa nambala 1 uja mthupi mwake mwina akapena ndikungoganiza tsopano amaganiza kuti mwina mwache zikhoza kutheka kukhala iye. By doing so, he was pitching them against each other, and no leader could emerge among them to replace him as the leader for Malawi. Ndiye sanafulumire kuganiza, koma iwo anafuna kupanga plead ndi Dr. Banda pomuuza kuti iyayi, izi tinabweretsazi sitinanene kuti iwe uchoke, izi takupatsa iweyo kuti udziwe kuti anthu ndi ifenso tikuona kuti iyayi, izi tisinthe, ngati nkotheka tizisinthe. Ndiye popeza kuti Dr. Banda samamva za munthu wina, samalabadira pa nthawi imeneyi, mphamvu wapatsidwa, china chilichonse ali nacho, sanalabadire zimenezo. Ndiye akunenanena motsutsana-tsutsana osasankha, chifukwa nanga si Dr. Banda anapatsa mwayi oti pakati pawo asankhe munthu mmodzi akhale prime minister. Chipembere anali ku Canada tsiku limenelo, pa nthawi imeneyo kunalibe ku cabinet kwawoko. Ndiye Dr. Banda pamalo pamenepo akuti anangouza governor uja kuti tiye ku chipinda, kaya kunali ku ofesi, kaya kuchipinda chanji. Akuti atalowa kumeneko ndiye kumene kunabwera ano mauthenga akuti ino Achirwa yauma, ino ndani akanyama iye achokani kandani. Basi anayamba kulandira telephone call. I think anali, sindikudziwa, pakati pa Achirwa ndakanyama anayitana mmodzi wa iwo, ndi atapita kucheni kwa prime minister kucha kunena kuti ntchito yatha, kwapatsa kuti ntchito yatha eti. Iwo aja kupita ku nyumba anadzachitira foni azinzawo kuti izija nkhani zijatu ine ntchito yatha, ndiye muyembekeze kuti ngati mulandire mafoni ndi zimenezo. Ndiye amuna anga anadzalandira foni nawonso nkudziwa, anadziwiratu kuti a apatu ndiye zavuta. Atapita kumene kucha nawonso anabwerera kuti "Ii, nanenso ntchito yatha." Enawa anali oti basi no Chipembere sanamutchule, sanamuchotse, anali ku Canada. So Kamuzu had gone to seek advice from the governor, Glyn Jones, and Jones must have advised Kamuzu that he should stay in power. Instead of resigning, he should go to parliament and seek a vote of confidence. Tsopano next day ndimene anayitana emergency parliament sitting. Ndiye ndimakumbukira kuti tsiku loyambiriralo atayitanitsidwa kuti kukhala parliament, ine napita nawo. Inali ngati ordinary day kuti anthu akupita ku parliament, ine nalowa nawo. Ndiye kumene anayamba tsopano prime minister kunena kuti, "Ah, basi ndachotsa," chani chani. Ndiye awachotsa mu kabineti muja ambiriwa, ena aja poona, "Ah, sizinakuomezera." Anachita kupangana kuti, "Ii, apatu mpopsa, adzachotsa ena kuti ena awa achite ngati ii ife sitikufuna kuchoka, ndiye ii awa achotsa nkuzisiya choncho, koma mmene zili zinthuzi kudzakhala kuyesa kumeneko, ndiye kuti ena onse mudzachokanso, tidzachokanso." Zinthu zavuta. Kabineti ija imene apanga posachedwa apa, achotsa gulu la mamembala a kabinetiyo, chilipo ndi chani? Ndipo peza ambiri ndi amene anachotsedwa, otsalawo ochepa. Chipembere was called. He cut short his meeting while in Canada. Rose Chiwambo sent him a telex to say, "You are the only one who can talk to the doctor." They used to call him doctor. "Who can talk to the doctor. Please come back here as soon as possible. Things are not very well here." So Chipembere leaves whatever he was doing in Canada, meeting, he was Minister of Education at that time, and comes here, arrives at Chileka, 6 o'clock, and he rushes to Zomba. Achipemberewo amene kunalibewo, nanga si ntchito zatha, enaja iwo akubwera, tinakawachingamira ndikupeza njira yowafunsano, "Bwana, mwatsala ndinu, ulendowu mukupita kwa Ngwazi kapena muli ndi maganizo ena?" Ndiye tsiku lachiwiri kulowa mpalamenti, Achipembere anali atabwera nawonso nkudzachita resign kunja kwa palamenti. Anangotenga kapepala ndikulembalemba ndikuyenda kukapereka mkati muja. Ndiye Chipembere sanakakhale mbali ya nduna, anakakhala mbali imene yachoka anzake, imene amati backbencher, imene amayitchula mu history kuti dramatic resignation. Anachoka kuja nkukakhala ndi anzake amene adachotsedwa aja. Anangokhala ngati akuyatsa moto, chifukwa Chipembereyo sanali Chipembere mmene pakali pano timatchulira dzinali. Chipembere anali wachikoka, Chipembere anali ndi influence kwambiri kwa achinyamatafe ndi ambiri, ndingoti dziko lonse. Mmene adangotero, basi dziko lagwedezeka basi, no crisis iyo yamba. Koma amene anapita tsiku lachiwiriri, ndiye akuti pamene anabwera Achipembere, gulu limene limachita support anthu amene anachotsedwa mboma linali gulu lalikulu kwambiri. Very few people amene amasapota mene kuti boma limene linali anali apang'ono. Chipembere akuti alankhule, ndiye speech imene inalankhula Chipembere yofotokoza mabweredwe, palandiridwe ka ufulu, ntchito imene anagwira onse amene mothandizana, komanso Skinner Report ija, komanso anthu zipatala akutani, akumwaliradi, tidakampempha kuti asinthe, akana, zonsezo akana. Ndiye nanenso ndatani, ndili mbali ya anzanga pasi, ndingalole kuti ndikhale ndisanduke kapirikoni pamene anzanga amene agwira nawo ntchito yokuyitanani kapena yomenyera ufulu wa dziko linolo mwachotsa, ineyo ndisowa mtendere kuti ndikhale mbali yanu. Ndiye kenako ndimene tsopano malankhuliro yake aja ndimene adazapangitsa tsopano ma civil servants kuchita ziwawa, ku Blantyre kunonso ziwawa. Munali mpungwepungwe. Imeneyi inali crisis basi, dziko linagwedezeka. Kungomva anthu zimenezozo, dziko linagwedezeka. Ife timayesa zitha, akambirana zitha, komano tsiku loyambiriralo kunaoneka zinthu zoti zosasangalatsa, chifukwa support ya ujeni ya maminista anachoka inali ngati yochita ujeni. Anthu onse amachita ngati amachita support kwambiri, amachita support kwakuti, for example, pochoka mparliament tsiku limene loyambali, ife magalimoto athu amachita anthu amanena kuti, amamuuza driver kuti usayendetse galimoto, tikankha mpaka kuntunda kunyumba kwa bwana Usi, tikankha galimoto. Anthu amachita kukankha, chita kufika pena pake nkunena, "Iyayi, nanga kankhe mpaka kuntunda kuphiriko?" Koma zinali choncho. Tsiku loyambirira anthu maujeni maminista amene anachotsedwa anali ndi support yoopsa kuchokera kwa anthu, amasapota kwa basi. Ndimakumbukira anthu akuyimba panja pa parliament kuti, "Kamuzu must go back, must go back to Ghana," chiyani, kulembalemba munsewu, kumalemba zinthu zosayenera, iyani, zokalipa, chifukwa choti samavomerezana nazo kuti anthu abwinobwino atibweretsera ufulu, tsopano lino nkunena kuti iyayi, ndi zigawenga, achoke. Zikakhala za ine nzosanena, chifukwa ine ndimaziona amene ajanso inayikamo mawu anga kuti kumeneku mukamapita musamangoti, "Inde bwana, inde bwana," chifukwa tikumva kupweteka ndife. Anthu ayamba kutiukira uku, zinthu zavuta, sizili ngati mwakale. Ndi ntamva zimenezo ndinapangiratu maganizo anga, sindinadikire kuti wina adzandiuze. Ine ndiye kwanga kwatha, amene usabwana wangaso. Ndikunena ano tsopano za ine amene ndati, "A, ine kwanga ndiye kwatha," poona kuti amene wanso anyamata ndi amene timadalira, ndi inenso ndimadalirika pa nthawi imeneyo. Ndidayikidwa mu gulu chifukwa Dr. Banda tsopano atatero anafuna ayendere dziko lonse, aliuze eno kuti basi, amene aja ndachotsa, ndathana nawo. Ndiye adandiyika ine mugulu lokakonza msonkhano chakwathu konku kumunsi uko ku malire a Blantyre ndi Chikwawa, kuti ndikapange, tikachite organize msonkhano umene ma cabinet ministers abwere kudzachita address. Ukachita organize msonkhano umene ndinali ine, ngati ndisali kulakwitsa, ena a iwo anali a Khembo, chifukwa ine ndinali ku sub district youth, ndi membanso wa district youth committee. Ndiye anandipatsa mwayi woti ndikachite organize msonkhano. Date yake inali pa 7 October. Msonkhano umene ukakhale 7 October. Crisis yachitika, akuyenda, akufuna akapange msonkhano, akuuza munthu amene wasiya kale. Ndiye ine sindapite kumaloko kukapanga za msonkhanozo. M'malo mwake anthu aja amangoti mmene ndimayenda inemo, "Mwaleka ah, ndifenso basi tazitula." Ndiye lidafika tsiku lija la pa 7 October 1964. Maministers ndapatsa chithunzi chakuti zonse zili bwino, akuchoka ukokwera magalimoto. Minister wake anali Chiwanda Gama ndi Minister of Local Government, I think anali Gomile Kuntumanje, ndi ena amene analipo pamenepo. Anatengana. Kuti nangasi msonkhano kuyenda ukafika kumene kuja, kukafika pa ground pamene pana kuti pakhale msonkhano, anakapeza pakusewera ana mpira. Ana inu mukuchita chani pamenepo? Kusewera mpira. Chifukwa ajiya sanabwere kuno, iye bwanji kuno achipani sanabwere kuno? China chilichonse chinali choti chodzidzimutsa, chodabwitsa. Ana aja kumangoseka, amadziwa anawo koma amangoseka. Atsogoleri aja pa nthawi ino imene amati adzichoka pa ground paja, ana aja anatenga miyala kuyamba kuagenda, ndi anachoka wothawa pa ground paja, kuyamba wopang'ono pang'ono kufika mkatimo, amapeza tsopano apatseka msewu, miyala apa, mpaka mfuti zinamba kulira. Ndipo nthawi imeneyo, crisis imeneyo, amayenda ndi mfuti, ndiye anayamba kumaomba mfuti zawo zimaombera mmwamba po po po, mpaka udzafika kumtunda kuno tsopano, kukhala ngati wakubwera cha ku college kuja pakali panopa tinene kuti ku college, teachers training college, kumene kuja. Akufika cha pamene paja, anthu anatuluka ndikutseka msewu, kuyamba kwakwapula anthu aja amene mayendedwe awo sindikudziwa kuti anayenda bwanji. Uko atamva polisi, ndikhulupirira anayamba kubwera. Zimene zidachitika pakatipo sindikuzidziwa kuti zinali zotani. Tsiku limenelo ndi limene iwo adandipatsa zimenezo kuti chiwawa chimenecho ndidapanga ndine, asanduka ndani, bweretseni kuno, kaya ali ndi khosi kaya wopanda khosi, ameneyo tikumfuna. Tsoka ilo, pamene paja pali dishi paja, kaya panali transmitter, ndikhulupirira, Ndiye ziwawa zomwezo anthu amapita nawocha. Tsiku limenelo ndi tsiku langa lomaliza limene tinathana officially, kapena mbali ya Malawi Congress Party yadziwana kuti stand ya uyu ndi iyi, uyu timveke zimenezi. Ine sinamenye nawo, sindinayime pena paliponse, koma anthu kukwiya pakumva kuti ine ndazitula, achipembera azitula, amene achokani Augustine Bwanausi amene anali ma MPs athu mBlantyremo azitulatula zinthu zija basi. Blantyre inayipa kuyamba tsiku limenelo, usiku, usana, miyala yokhayokha. Tsopano achipembereso atabwera nawonso achita resign, ndiye pamakhalano amakambirana mwa iwo okha, amene anachotsedwa ndi amene anachita resign okha, anakambirana kuti kodi tichite bwanji pamenepo. Apatu vuto lili apa, ndiye tsopano kuti we'll be in danger, koma tione kuti ena mwa ife achoke kunja just to tell the world what has happened, chifukwa tonse if we perish here, ndiye kuti the outside world will not know kuti chinachitika ndi chiyani. Ndiye akukambirana choncho, they organized a meeting, a big big meeting, kuti let's tell our people the reasons why we have been fired and why some of us have resigned. Ndiye atapanga meeting imeneyo, anachitira ku ujeni, ku Napere. It was a very very big meeting. Ndiye kunali a Chipembere, Ching'oli Chirwa, late Augustine, who was my husband, Kanyama Chiume, the Chisizas, Mr. Chisiza, the older one. Meeting yawo inali yakuti titauza anthu athu akhale clear, chifukwa zimene akumva nzoti ife tawukira Kamuzu, koma tsopano tawauze zenizeni zake, nkhani imene tachokera ndi imene atichotsera ntchito. Ndiye msonkhano umene uwo umati uchitike pa Medical Football Ground paja, pafupi ground ili pafupi ndi Pakamba ija, tinena ku Blantyre. Dr. Hastings Kamuzu Banda had gotten the wind that Chipembere's followers were going to Blantyre to organize a public rally the next day, Sunday, the 27th of September 1964, probably connected with the alleged plan to set up a new political party to oppose Dr. Hastings Kamuzu Banda. Dr. Hastings Kamuzu Banda did not want the rally to take place. He told the Governor General, Sir Glyn Jones, if necessary, force must be used to stop it from taking place. If necessary, people must be shot, and I mean that the police must shoot to kill. You are in charge of public order, Your Excellency, while I am away in the north. The maintenance of public order and security is paramount at this time. One person, Chipembere, cannot be allowed to endanger the security of the whole state. Msonkhano umenewo ife tili pa tuje tili ana sukulu, tidapita kuti tikamvere nawo. Ndiye pamene adazatuluka Chipembereyo, Kanyama Chume, akutulikirwa onse amene anthu 8. Ndiye meeting imene yatachita, zinapezeka kuti basi kunangotuluka chiwawa, chifukwa ana, I think kunali apolisi amene anakafuna kusokoneza, anawuza apo boma lina, nanga boma silinali m'manja mwawo tsopano, anawuza apolisi kukasokoneza meeting imeneyo. Ndiye kunali chiwawa, anthu ena kumenyedwa, ena kutani kutani ena kuti Pioneer imangopita kudula mitengo basi, amene ampezayo ndi yemweyo. Kwathuko amapita ukamenya ngakhale miphika, zina zilizonse zimene iwo amapanga zankhanza. Kuyambira tsiku limenelo sindinakhale usiku, usana kumangoyenda, kuona apa, kutuluka, kupita apa. Kamuzu had his strong men, had his personal bodyguard, the MYP. One time when Colin Cameron went to talk to Dr. Banda, and when Cameron was trying to reconcile Banda and the other ministers, Kamuzu shouted at Colin Cameron, and outside the MYP guards could hear that Cameron is being shouted by Dr. Banda inside. And when Orton Chirwa tried to do the same, Kamuzu shouted at Orton, and when Orton was getting out of the house, the MYP beat him badly, and he was hospitalized thereafter. And that was a lesson to everyone, that everyone who messed up with Kamuzu could meet the same. He could be beaten up until left for dead or injured. After the cabinet crisis, a lot of people fled the country. Not just civil servants, but cabinet ministers, people like Orton Chirwa, Bwana Usi, Dundu, Chisiza himself, Yatuta Chisiza, that is, and others. Also relatives, family members of these people, their friends, their sympathizers. There was also Chipembere, Masauko Chipembere's men, who also fled the country. So there was a whole lot of people who fled to and sought refuge, sanctuary in either Zambia next door or Tanzania also next door. Ndiye tapangana kuti now aChipembere ndi ndani, they had to take msewu wa kuZomba. Mr. Chokani and Mr. my late husband, we had to take tinkati Matope Road imene ili Zalewa tsopano. Ndiye my husband came home kuti, ah, zinthu zavuta, meeting sinathe bwino, people have been beaten and things like that. Ndiye we are leaving, we are just going outside Malawi, we'll be back. Tikangoona kuti zinthu zili bwanji zachita. Let the dust settle. Nde atabwera ku nyumba anapeza anthu ngati awa, ana ali kuti amasewera kwina kwakalibi. Ayi, let's go. Kulowa mgalimoto, kuwatenga ana osasamba, amasewera ali dothi lokhalokha, opanda nsapato, lowani mgalimoto. I'll tell you zimene tapangana, but we are just going out of ili Malawi isanakhale uje itachoka mu Nyasaland, tili Malawi. Ndiye tinachoka ndi ana athu, kusiya katundu yense, chilichonsecho osatenga, olo zovala za spare. Kungoti sitimayembekeza kuti tikupita ku exile, kuti kukonzakonza zinthu kuti tiyeni ku exile, ayi, sizinali choncho. Zinali zongoti tiyeni tipite kunja pang'ono, tione kuti zinthu zikhala settled bwanji, tibwerera. Pa 21 August 1964 ndi pamene ineyo ndinachoka mdziko muno kulowa dziko la chilendo ku Zambia, kukakhala refugee.